When shall we three meet again in thunder, lightning, or in rain? When the hurly-burly's done, when the battle's lost and won, that will be ere the set of sun. Where the place? Upon the heath, there to meet with Macbeth. Double, double, toil and trouble, fire burn, cauldron bubble. A jalach luchi ciana le William Shakespeare Macbeth enitje fagan tuil mar sgialach Gruach últeach. Bunyin y cwsbedden dogach dwych agus aum, mionedd morach, cwach agus trwylig. Ach a sgialach cyn steitje an y nalabe as yn ein y flintiag. Han jalach luchig Shakespeare nog gyn nimig drach. Mór an hiú dílis riach in Sgeòil an nalabe. Chanil go fatar in ig filmje, chimich le de chorang is in je land Sgehanach, le Michael Fassbender agus Marion Cotillard. Rennig grondel mich in elige, voor sturichen Joannamal die Orson Welles agus Roman Polanski. Ga je mich drachele chudische Sgealach fatoch latich in na halabe. Was studig in film at der nasiantag a chial den duchelen agus la heen. Honnoch is Macbeth maar chiltach a middegenach in jou fius maar vanked voorgusig aan in Brazil agus fius samurai aan de Japan. Aanse goelik genake ha Macbeth le ven groeig a fibrigig huwelijk le mion kuach. Ha janu kranje ha fultjig is aan jichkvoor agus a pag en duwlik ich aan haul. Y Cris Gaelic Macbeth ha ferbel ha G-Shawn a ha gyri nach bechorau fi gyri agus ha Sgeòil cael mi yn sound agus mi yn glor fi yn agus G-Shawn dol roate gus fain na haid gyri agus Sgeòil cael ha ffrygr ys o'n gach aum, gach dwych, gach cwntr bi hwylw dynnu y gyri cws. Han Sgeòil braun ag Shakespeare na ravig na lenis mion na chuach, in jenach in Sgeòil, a chaersnach, agus politics na riach, ule na brislich. Sgeòil a vunnis gan tulf geleid, ach stee Shakespeare in jalach luchekisen na gewaun kadidhu, sa vanarie an lappe. Had je vermoor aan kudiekus sebi, zich het allemach en je moor aan vitsig in majoin, ach bij heen verwa. Tien bij de dunelin diek, agus maar ze korma waun gudiekoers en jonge was schrijvig maar join is een lientje als een jooi. As a programma show, ha mis dolliach in Dilorok en et Macbeth, shug in the heen. Sel run a bleonich in reich hieke, gadedu koloch de sin jalach luche, ekeloch ultjach a chruhig Shakespeare gain. Agus kurson runich skrivich sassenach, jalach luche, lummelaan falle agus skolgu, is steegig et rialapenach, kookhiet bleone ne betraatje. Seo mar öving han hua na halabe. The Murray in those days was a vast territory. It wasn't the tiny little council that we have now. It stretched right across, it went north and it went right across to Glenelg, to near Skye. Rilín vik behe in een of jink jieg, was seo na hirnes go irin jo ishimel, agus si Gaelic verbilin in hloi. Va midde wat skiden en lochlanach go tua, agus riach na halabe go jes. Va Macbeth na vorer in jo tjerne middev, gnach dunnoche go ri na halabe or si joong. He was a Mormaer, which it will become Earls. There's a bit dispute about what Mormaer means, but it's probably Great Steward, something like that. But it means, High Hedron in the area. As yn jalach luchig Shakespeare ha Macbeth agus a charid banco had nan hirn caha, had Giles gan a ri donnochig agus ha sin tainkel son in taich, a could roig ith Aramach, the merciless MacDonald from the Western Isles of cairns and gallow glasses supplied. Nisje, zal me goedjigse a ha mache shin. Ach fius ik tasje gilf chluche ha kuth ni chechtri trein chele. Or gaat de rukig a harle shin ri in Sgeòil, en donald macreule hu gan entoch land donald, go cargus kiet bliene, as J. Macbeth.
Cholúas a huad Macbeth Lumphanan gur donlach na Nilan, hug sy'n rí nirfi iwsi. A chwyd Macbeth is banquo Gruach edison cwjach. Chwrwg y rí donwch yarab san Macbeth nish fiws son y fehe. Is ag anwrwm tan ysdi chaladair. Sio clach hyn, fasger farish an y myddif. Si clach rynnych is arde hedd agel yn alaba. Ig si a meitr gyle. Clach gan eich rhywg fyddif, snaig. Bialedis san ik crossroid je seo a hacheth Macbeth ddyn y tri bana fwtchichin. Ach, mae'r chlwynishin chan je seo an nynnu larach dys i fel ysgialach sy'n ciant. Ha chwle colus gynnach clach hyn ych ysws as y negif nion jichi flin, han i'r chicwnach ach Macbeth, agos gyd y grein a cainach an blar len y lochlanig. Tasich na Sgeòil Shakespeare a Macbeth, jydach a ddrwag i'ch ydych rhi lochlanach fel ysgrifich i gael swenw. Ha Shakespeare cast an vi genach y Gruach morig na lochlanich, lein Macbeth. The Norse are responsible in a way for the birth of Scotland as a coherent kingdom because it was the defeat and death against the Norse of the king of the Picts and the king of Dalriada that then meant that Kenneth MacAlpin, who was originally the king of Dalriada, came east to become king of the Picts as well, and it was his grandson who was the first king of Scotland. Charo Macbeth sapit fi rí suaine sabi, agos gyda'r a chaelwch a sio yn aeg ffater, Mr. Rwcige. Agos gyda na chael cian legisyn, dys a flachse, hae gyn sy'n môran mynd y leintyn gyroche ronysyn. Ydyn tŵsa gan eich bloch, ha jalan biol jaflar. Ha cwt gan y fiach gyrhiad na halabanich a han y cydrwg eith na lochlanich. Han eich sgoledd yn eile gyrhiad alabanich fiestig al riate, y ffen blafan nwchgydd eith na cryni. Yrw da ha ceinich gyda agos sysyn, ers na blianlichen at yr ychoreg sio, agos yn plar at yr yrwydolnochig agos Macbeth, sôrwch y taharchig a hanigedd bwyliad. Margich yn y galapyn, seidir yn llyn ar amach, tŵr fo heisht, is ceint na maraf na'n Gruach, yn fiach gyhwg bwy y casmach. Ha ynt at yr unechtri agos Shakespeare, se blianlichen dydef ys fforniastach o fel. Can yr twlwch fic behe, ddys ych rwnggan a hasio. Han y lawnach twlwch big nadere. A ha cwyd gan y fiach gyr an y sio y chynich Macbeth dyn y pan a fwtchichin. Yn drwyd ych go mwstis miliga, leg hwyd ffaiet adach. All hail Macbeth, hail to thee, Thane of Glams. All hail Macbeth, hail to thee, Thane of Codder. Farge fic behe. Farge gwt y fys hast na tri. Ha Shakespeare gyda'r ein gyda'n lle brosnach yn nymnag y fwnsht Macbeth rhi dwnnwchig na lapi. Fa siod nhw dda dwnnwchig eiach gan yn castial fic behe an yn ydyn ish. A ha siog yma ffata ffoniddyn. O'r asaflion mile agos daichyd, hwg dwnnwchig fiach go tŵr agos hwg a iwsi edd sgyd fyddaf sy'n cheerness fic behe. Hannig yn da ar am ddicheil y ffasgydd elegi. Mae'r rhain chaban trafwns na chadl y chael y rhi y fehe ach an y sabed y syflar yn dau fic behe. Duncan, when he became king, and he obviously felt insecure on the throne, and he went into Northumberland, which is what the kings of Scots quite often did to keep the men happy. They would go plundering and raiding into Northumberland, but unfortunately, he came off worst. He was defeated in Northumberland, and that may well have weakened his power back in Scotland because he's a warrior king, and he'd been exposed as incompetent. Gyda chael rhi dwnnwch yn clw fec mae'r llanard, hwg a heidiad yn tŵr gwmyddif ys ga jesbeth y chorigyn at yr ahenus Macbeth. Duncan goes up to Murray himself, probably not with a huge number of men. It's Duncan who goes to challenge Macbeth in battle, but he is defeated. And then there's a slight hiatus of about 3 weeks, presumably as Macbeth tried to win the support of the southern High Hegians for his kingship. But after 3 weeks, Macbeth is then inaugurated at Sgeòil as is traditional. Le bas gwnnwch chi go Macbeth haddish riach na halabe agos chaig ddim mae rhi am y sgaen.
A Shakespeare gyda real gyrryd ffwrtiach y feg na fierensa, this dead butcher and his fiend like queen. Wel, ha benydd yn y fasien. Stand Scotland where it did? Alas, poor country, almost afraid to know itself, it cannot be called our mother, but our grave. Chani ar mahad ach ar nwy. Ha Shakespeare y genw ie, gyda alabys smachgal mwstach ry lein fic behe. Ach, de siars y sylf gadidw fic yn slwag y fa Macbeth reolig. Isaac yn gyro yn y rhi y dosiach idd mwrf, gyndiach yn orsyn yn y rhi idd alab y cwytiach, chynns yn y bryn idd alab maar gan ik gezien je alaba het ju, agus gutjara va muruf stocha kerstko kutremach agus va alaba ek naam va shenach. Ach va kaidek is ek het va overen gut overen ek kaidik en ek is muruf agus het alaba. Han ek en ri het alaba en miles taichet agus van riers en Shakespeare diek. Shakespeare diek as en gies rutekin goed gen de vade gofate shen na ri gen shen va nach rute de willesaking gen de gauke en rioch gen miles lichet agus gen diech gen roy. Macbeth's reign is actually the antithesis of the bloody reign that we associate with him from Shakespeare. In the first 5 years of his reign, he did have to deal with a rebellion from Duncan's father, who was the abbot of Dunkeld. And then after that, you have an incredible period of stability compared with what had gone before. And you have Macbeth doing this extraordinary thing, the only Scottish king known to have done it, going on pilgrimage to Rome. So it suggests that he felt is safe and secure at home. And the fact that he returned to a kingdom intact suggests that it was, to some extent, stable and secure, and that Macbeth, despite his sort of new man status, had built up credibility as king. Macbeth's reign appears to be very peaceful and stable. Although what's interesting about his reign compared with other reigns, his predecessors, is that Macbeth doesn't seem to have wanted to fight unless he absolutely has to. It may be because one of his predecessors, Malcolm II, had got rid of a lot of the people who might have claimed the throne, but there was an awful lot in the period before Macbeth of would-be kings bumping off the guys who are actually on the throne. This blighted Scotland and Scottish political life for a good few generations before Macbeth. Fa cael y hesig ag Macbeth ddys y rhi chahad, ffiws gyda na che Macbeth hynny ag rhi efo. Two of Macbeth's relatives, Finlay, his dad, and Malcolm, another one of his relatives, both are styled King of Alba in the 1020s. And so his family already had an ongoing running claim to some sort of kingship in Scotland. Folle keeltjach na tanistjach gagaire hug a ground gardens in Sgeòil. Tanistry is an Irish way of getting someone onto the throne. You've got two royal families and they rotate because you want an adult male. You want a fighting man. You don't want a little boy or even worse, a little girl. So that had caused a lot of stability in the first instance, but now instability as the Tanist, the guy who would be next, doesn't wait for death to take the king naturally. So Macbeth, in a way, inherited a good situation because Malcolm II had bumped off the Tanist. So you actually see a reduction in the amount of warfare in the reign of Macbeth, ironically enough, given his reputation. But of course, when Macbeth marries Gruach, sister of the man who should have succeeded Malcolm II, he's got a double claim to the throne. They're a very royal couple. Noedd a chael siaf rhi Seamus na halaba yn ymachig mae rhi hasyn a Shakespeare mae'r ha eith cor magus fichyd jalachlich ysgrifig ry lyn i chiad fawr i yelysig. Farsyn, yn yw'r ddefa Shakespeare y fiach yn ddigianw, ysgrifig jalachlich myr i alabynach, dyr i alabynach eile. Am sŵn i gro son geraf ag hyn gro cwysni ddaharach gytwr an asasyn gro riŵr is cahar eilesach egal agus grawn alapa a hawnig agus gydwg sio corum gael a fi torstwrwm gan riŵr agus gyfi torstanade mar gan byg gro alapa sasni ti'n col ag yn eist agus gro
únig rial iad tachar stitar an da riach. As y dialaf clwych hyn, ma'ch behe, stoc fel y tosich ymach mar necha ha tors dwrym gan ri, agos tors taich gan ri hawn, yn ri dwnnach a cwys na gahar ma'n is ac yn wlyg ys y Sgeòil, agos Macbeth ymhara gan ri, dol twrna o'i. A mis mwynich gyda Shakespeare stoch fiach yn ni lisen niwnsich gan yw'n efo bio rilín hyn. Fi mae'r cainach gyda awm gyma cwcwlwch a fe Sean yn ymwydach doi agos fa rilín ilysach cwtioch. A na lysach i gydach i tacharst agos ymwyrst yn haast y tacharst, chryg na nasach fys mwyn i'r Guy Fawkes, ymwyrst yn gwys stoch yn rhi Seamus y fydd crwn y fydd eith falaf fwy. Agos mae'r sian sŵl cwcwlwch mae'r sioch, a mis mwyn i gyda Shakespeare y sialtyn sy'n dialaf clwyche gydeg eddys gan yw'n y fys y sisw yn o'i yn rhi, mae'r afa Macbeth ag i llawn hawl. Agus cymar ych ein sason ych William Shakespeare y sas am y jalach lwych alabynach ysgydifig dyri alabynach. In the 1580s, a man called Ralph Holinshead had collected stories of Scotland, England and Ireland. And Shakespeare seems to have gone to Holinshead and picked out stories. So he picks out the core story of Macbeth, but he adds other bits from other kings, earlier kings and whatever. And the murder of Duncan actually is a previous Scottish king who was murdered under trust. And so Shakespeare doesn't care. He just whacks it all in. If he thinks it's going to be good dramatically and good to his story, he puts that in. But we have to remember that we can't really blame Shakespeare for a lot of this because Holinshead was getting his stuff from Scottish sources. So the demonisation of Macbeth had happened long before it got to Holinshead and Shakespeare. It had been done by the Scots themselves. Siacena i'r eich gan rhi chahad pthiaf over cocyn hysyrsa an nalabe, de lein William Wallace agos Robert Bruce. Gag sy'n lwch iachtri as na mi anwysyn ydwyd sgrwdig mynedrych shinsharach, slunnig agos dliach brehe. Scottish historians writing around the time of the wars were very down on anyone who looks to have usurped or not to have come from that direct bloodline from Kenneth MacAlpin, who is bigged up as the father of Scotland. He wasn't actually a king of Scots, but he becomes a king of Scots, and it's his line that is the legitimate line, and it needs to have come unbroken down so that we can say that the English have no business interfering with this independent Scottish kingship. So that's the argument. And Macbeth, he's from somewhere else. Yes. He's not of the line of Kenneth MacAlpin. Be Macbeth na la a ri me hua, a reelig na halapa vo gui gaelach heen an a myddef. Ach me nou me goon siaf ri Seamus krún hassin va achtje ri an nalapa ahrige getoer. Scotland is quite different from what it would have been in Macbeth's time. It is no longer a Gaelic-speaking kingdom, and in fact James VI had a really bad attitude to Gaelic culture, Gaelic language. He tried to get the sons of noblemen to be educated in English, away from their difficult environment. Van ri Seamus land de Gruach afaris gan y gael, agos va cwyd rein ach bych yerab sy'n gefach gont yn ysmo. Skrive leor gafach cyn yn y cwgi diag nŵgyd sa hoch bys yl y cyndoron mae'r gybyg y gysio gafach cymryd efo cod ag riach ege ysdiwdig agos i fod diw hygsys y leor a sianydd mae'r efo Seamus y cedyd slwg na halapa agos graf eich yn gradwlitys yn gysonrich idd geeltach agos gysonrich idd twyfynir na geeltach agos nes na helyn sydd fyr yn rhan dŵlan i'r Hamish son ri na halapa gyda mwyndir yn sgyd yn sien. Niach ysgrif y gylws mwynhach gys siosod dy gwyg hianw idd character na nalapanach. Fa ysgrifig mae un ri na halapa dyri alapanach ach ha genw James môr idd sylw na Gaelic. A genw James môr sylw na Gaelic a ha gyma ffec loch gwydwch mae'n trafod clich. Ha genw sgarich eith'r siosyn eith'r iologio dy gael. Ha drynwch y gawn agos ha mylch halamon agos ha eith'n mac o ior. Ha mac
bethe an gotá agus ha sin op. A cuideach ha an dónalach ann, the merciless MacDonald an nach díirech ag toise an jabh gleich. Agus an dóithe seo sealt in bhil ha cuidechan na Gael ha gutur borop, all utterly barbarous, without a show or sign of civility, mar a bhain rí Hamish hain na gra. Agus an dóithe sin sealt in bhil ha cuidechan albanich Sgeòil, cuidile, well, sé, cairns agus gallogalasses had sin from the Western Isles. Agus a féimeacht bhí fechlach mun na Gael sin, mun na Halbanich sin. Get bheith Shakespeare a curé rud a cháirdeach de sé rí scríbeh, se drochan am a hort a Macbeth agus clún an Gael a bhilig, an jalach Macbeth ith cáirdeach a maddi muintear na halabe, an a Gael fiú sér fiach in drach héna chudith. Smeunich in gléisiche Davy Walker, cuide de sé stúdiche Liz Carruthers, gebíoch Macbeth a chur náard úlar is a Gaelic, son Glasgow Life, get hangi hien donalach in jalachluich. Ach, hij zeg ik veel de valne genau, kun you, zo zich nu schachre flintjiek. Gaan je shense sepeel wegdoen, lees je shen a rower son a goed aan de John Gaelic gedeed. A week, ham ik zeg, de janu was een dood lichter galle bashen. Amas mi go féimú rút bhfuil cúpla go fíor bheisteach agus féimú tíach chur thuirpa ganú. Go fiachús at bhí tílas gan hán agus ceartsáir ga. Hain sin nach an na nimmeach dóich, gat a bhain cuanta sé sgealach céin cuanta sin neachtarí, agus nó sin na cuanta sé stéile sa bhéle scríbtear. Ha chola facail hannar son över, agus ha chola hele me jaunar son över a chorigin. Si Gaelic e vigachge eke nau, kant mian na hene flintjiag. Rashin janu jiffer roedd kulteintje ni eint na de vau skrivig sjo. Am a klitje gros, a fiú soter man na henemna as a dálblik, henemna na op nog had. Toch een Gaelic man ader gezet. Mag bij eens, donnachugs, mulhouden nou kalm, dolpaats, maar zijn juist. Gaan aan je dingen bij Gruach gedoe, zijn het bij de weinig. Ben helemaal, dat is onjallig en heen. Bij wat ik naderig maak. Si Catriona Lexy Campbell a bheith Gruach a bhain tíarna bheith a dhíadúig Macbeth, is an a chiaadúad an na míle bliana bheith Gruach a brín na Gaelic a dhíist. Na, Birnam. Na. Is dat hij just in your car? Is dat Lord? Go give me space. Did you do this in my Catriona? Catriona, fel ys mae'n eich gyrofi cwtsionta Gaelic iddo jalachlich Macbeth y cwth ddys yw stod I hyn? Ha mis mi o'ch grwa y cwthrish gymwr, gan I mis mi o'ch wel charwa janw aharwch ag sy'n mi edrych sgialwch mar a ha. Ach, ha mis mi o'ch gwel njarst an yng Gaelic, agus ha rwdig yn mae yen ydw hau bring nhw'n fach gyda'n an yng Gaelic ha dy farwch gyngnes bio, ha rwyd yn man incantations, is ac ydyn y spells a haid sianw. Ha rwyd yn man yen an yng Gaelic a ha fadwch yn fadyn ys colwch ri gesoch, ri dreuoch. Agus ha mi smynwch grisio drwyd o hwg bisio a smw fwy. Sied doch mar o'ch Gaelic siwsio a mi sgwyr ffacol na gravitas. Agus si rwyd ddion toch asio na chonting mae yn Shakespeare. Ac a mi smynwch yn ddweud siwsio doch hwgal ga, agus gynt ych ydal na siwsio dy grach gyma ywrach, hast gyma ffracyrwch a. Nid o'ch wad ys synthu Macbeth an yn iachtari. Ha ffein go iddo ha enem sa chlwyd y gwg gymwr le Shakespeare. Ha is ac yn cwydioch grog awlus môr adar yn Giafri Seamus agus na Gael gaharad. Leis y sien, gwrsion y faw Jonach o bydd Shakespeare agus yn jalafa sio y chiwnta co Gaelic? Wel, sy'n nhw jalaf le Shakespeare ha sy'n yn olap. Ha fasge 3 bliana o iege. Agus, am a cytioch beth yma, hamdych yn bwysig y gro Gaelic ydw. Dal gwybod I has, eich mwyn. Fe'n a holach yn gymharach yn jalach sy'n. Am dal gyriost pys y lef y go, am cytioch gyda ti'n y sylil y cwys. Sy'n eich cynnig am sy'n maseg, Davy Walker, ffeim mi lef. A sio, fasgyd, dyd y groich, agus edrych
Macbeth cloinding gyfil fe'n eich basach ag. Agus bachori fi y cwchla i gael mile. Fa amid y fi awn dy leid sy'n dy gachgol. Y madach is y madach is y madach. I came yn ffyn y slwydach sio owa. Gorrig i lidych jedynach yn tîm. Is hel gach la je dy gamet yn y dlig o bas is wyd. Mach lecht ych yn yl iar. Mach lecht. Hanel se fehe sio ach falas y cosiach. Klesich y trwg yn I geraint straich galach. Fatjwte yd arstolvar. Is van oorsen nach klonje tylu. Is sgeòilach I jesjes lechach. Lan foam is kuich. Gyn vdese bihid. Siantiadach gdeinian. Rwyfadach gyn Olwch. Ysdylestyn ysna dda fawr yn y sio. Ddilinig ysgreb ddir yn hwn da chwanitio. Wel, mae'n fach yn tlest yn sgydiogo. A chrocos ôl I gamau. Stoch mar I siar rwyd. A gobyd eich hw, stoch yn amna sasa eich yn ymig eintiach. A cyntor ys rhymi ydr hengach ag eidda. A hysg ma. O byd na bolas as eich anna tŵs. Fe cwsnab dylun y sio. Fiona, tell me about the significance of Lochleven and the whole history and story of Macbeth. Well, Lochleven is very important to the story of Macbeth and his wife and Queen Gruach. There is a document that says that the royal couple gave lands in this area right over there to the Celdi, the Celdi church of St Serve the monastery in the island in the middle of Lochleven. We don't know when exactly they did this or why, but in actual fact that document gives us the first named queen in Scottish history because we do know that her name was Gruach, otherwise known as Lady Macbeth. Red Shakespeare ha ryd donnoch i'ch tainkel ga Macbeth son roig i'ch wyret na naidjyn ag a Lochlan agos a un Sgeòil had o'r ga wrm hanisje halleter. Han jalla chlychig ra gyfela na hanisje har glamish myr ha. Is yn iddyn nish chanel un siachyn. Ach ysio ag castial glamish har y cymal cialt blw disgialach na jalla chlychig. By the pricking of my thumbs, something wicked this way comes. Chan an y fain byw leon i'ch yn wrtioch na mi an ysyn a hasgialach ag Shakespeare, ha mae yin ffysach agos yn tŵl eile. Se fai ydych na'n trwydd fan a fwtich yn a ha cynnych ydych hen agos di banco yn tli gyffarish, a ha stiwyd ag fic behe go mwrt sgydys agos cawnsalach. All hail Macbeth, that shalt be king hereafter. Agus a hyf cawnpanach fic behe banco. Lesser than Macbeth, and greater, not so happy, yet much happier. Thou shalt get kings, though thou be none. Ha fai ydych na man a fwtich yn y giawd yn boralach di hun, a ha cwdrych gysahag Sgeòil na hwlch sy fion am y Macbeth sy fe'n. Ha jalach lwch y dorach a sio y grimach y gorys yn ag achwant, a ha barach gyda sienner y chwfw. What Shakespeare's looking to do is put on a play that's a hit with the king. There's a suggestion, we don't think we know it's true, that Shakespeare might have seen James nod off during a previous production. He definitely didn't want that to happen, and he knows that James is interested in witches. So that's that's got to go in. Well, ik kan namens wat dan je crutchen goro leger ut an vi panavutchoch agus guro na kuoken os natre sho chmicholore. Ag sanedir klesa haun gyfer panavutchoch as an jalach gleich se kunor smor haun. Gaun slog gymor dy sy'n ylach lwych nwyr yn oger yn ardwler an y taglwych yn glob an y lwnin an y siaciad diag sy jeich. Ach fa rhi tor taich gan chaumpen eich lesich yn eich Shakespeare, eich sfegesyn y ddech yn y betrache, stoch an y siaciad diag sy sia. Fylan cheint eich Shakespeare gynghordig na banafwtich yn dy syri. Though his bark cannot be lost, yet it shall be tempest-tossed.
Deach Seamus a Shia na riad Sassin Cúteach gat sa bhain an allopa va galúi fúr an a búteach agus nú de fása héin nú de chai núl gan danaverk agus nú de fása bháí anna i rá a núl agus núsin tíle gan nául tros didaman is ac var a smúni chu var a crytsin gra búteach rí seo is ac gra banna búin de vanna bútichen stéchten in Norsberg faski den étin i de stidama hókal gún Gruach gus an ríniu a bháíniu i ddíisteachcha a bháchaig agus mar sin bheit chud sémas a nóí seo. An cóciad dia céhir fichiad sa déich, hai cá agus ciad neach a hort go cúst, fo chasid gynt a dhéachad is a ríach go bás le bútseach agus le pianus ciúrig gadichada. Fa bútseach go gréimecha gar in éintin ag a rí sémas, chuna híide agus gynnecha go fagin chana cúsin lugel na biarag a tua agus an ciúrig a man an leib. Skrif a hen leor fan an am demonology mu varafgruach agus fáiadadach. Nis Vais ag Shakespeare iddo seo, agus chan an lítiad ma dhéint Macbeth a hanna tríhan a bhútseachin ach ma dhéint a rí sémas. Agus gan a rí sémas hain, fa seo din cho cútramach sa bha esin, gyró ban a bhútseachin agus an Sgeòil is sapach na ai. Gyró a rí héimis in ferris cútramach in a dunne I byrjun vi I sesu in naile heitjerud. Nur skrif Shakespeare Macbeth. A sin tíach a mi cyn gyrra tíach is J rí sémas is J Union of the Crowns is blian na gair is J sin well ba sin dus an blian is J Witch Trials as the 1590s ba sin go mama Gruach agus well bi fi sagif to skrif sémas an leor seo demonology agus fan Hai vai lánte creio go má cumata ag an nám agus vai mar tritas agus tíirech vai son fistracha chur amach tíirech háid an náide nach bíú creio ach réine Act of Parliament tíirech ag an nám sin is té busnach. Skrif mar a húrtu rí sémas demonology. Bí bha gra is na crunichín is na bríire na bheitce is leor. Mar exemplar, there's a fearful abundance of these detestable slaves of the devil, witches, servants of the devil. Agus na sí an cúteach. Ach, tú teile, is JP's dír mu dhéon busnach héad. Hai brín mu dhéon Bornich ag an nám, agus seoú a ha gra. Charms commonly used by daft wives for healing or averting the evil eye, curing worms, stopping blood, or sun-drying herbs. Ashin, hút esin go sin busnach. Vaigel by the vonne bodel. Vaigel fo. A mi gyn gyrro. Roigel fo na Gael, dus hai sakin gyrro gawnless mór. Atara sna Gael gaharach agus ha Shakespeare is an jalachlwch. I genu I gyn se stodi ma yin fig behe a ha genu dunne droch gunne je. Felus mwynach y gyrro sio grain fawr ag yn y Gael. Sto gyrro a ha gynnu nam fa sio tachs sna criach yn cwtiach sna operain agus sy'r ffif agus fa esiampler is J esiampler. Fa pasger da ichyd. Sna criachan. Go agus fa sémas son a gáil héin gan na trials. Vai héin son gan lusk it báth. Historians do argue that by the time he got onto the throne of England, he was kind of over witchcraft, he'd kind of done witchcraft. But there's no doubt that you're right, that both from a dramatic point of view in terms of keeping the king awake and watching his play, and wider society, there is an absolute fascination that still lingers to this day. What always intrigues me about the witches in Macbeth, of course, is they get off scot-free. They're never caught. They go on, presumably, to do more mischief.
Stocha gyda'ch yn fan a fwtioch a ffenasach. Ha môr an ag dditsin gyda sinna van an Gruach, mar iala fi Shakespeare. Wel, hag yma cymaint yn ys, nyr hag cwr yn jalaf cleicyr, gymbi yn y clasica, y cleich ben mig fehe, ac gwydrog y cleich yn gyn ban y fwtioch yn. Ac sam ismynnych gyfer gyor as yn jalaf cleich, ys o'n lefyg sy'n y ian, ys o'n y siolgyn sy'n, nyr ha dynach y cytrin gan chasjol, ha ffio hawn, agos a gyryn ri Benfig behe. The raven himself is harsh that croaks the fatal entrance of Duncan under my battlements. As na hi gian hai gyryn the coch yn osnatra sio. Fiach yn ri anadoi ha chafor gna cre pan ffwtioch hainte. Gyfil ciol osnatra eke lysyn ion sio. Ydyn dweud o'r oes? Rhaid am eisiau da. Dwa iawn. Strata hwnt. Nes. Nŵl y ddeis, gyda biad y pryn rhywbeth fel familiar. Bech na ian efo gwal rwch join. Agos ffagyn i gen i mach nŵl yn isio familiar eich isio ni sian gwal rwch bech. Gwnsio gysym i hamis menig gyfel ciol etre nach eich nadre. Gyfel anadoi mae'r ffilm mae lefyg Philip Pullman. Gyfel Jefin i gyhwylyd dynnu. Agos a sy'n mar ha tachos lys ni o'ch sio. Mae Shakespeare drochlwg a Macbeth gac a feint bwlwch gynnena. Bef an Cattriona Macbeth y fawnt a ddidw, Gruach bawn ryn y halabe. Bawntrach tier na fyddydd, y fas i'ch le iechyd iefaintir an y talwch aichwyd na tjene, agos a dŵntio na brain, sy'n yr edd liorach drioli. Ha Shakespeare y genw mach gyfel Gruach Benfig behe olc is mwstach. Gynnig y rwts y bi gwrs yn ddynegu ecen ma ri. Gynnwch i eith, dynwch y fwst, agos yn orson gyntwch ydi cadach roen eith na gerd. Out, damned spot, out, I say. Who would have thought the old man to have had such blood in him? Will these hands ne'er be clean? Here's the smell of the blood still. All the perfumes of Arabia will not sweeten this little hand. Mas rhaid na dyn ha fecyn y jalach lwychtron y leintyn gan y fiach Gruach lan addi eith na hachaddi sio cynt cawl y behe agos ffein farag. A chai sacyn i gynnwch i pys talafyn dyfanich a pech na ceili je y sio am y loflifyn. Mas rhaid yn y bawr i chrafach a feintje yn y bornach borob. Lady Macbeth, Gruach. Yes. What was she like? Oh, I'm afraid we really don't know anything much about her, except for the fact that, and this is quite heartrending actually, she was married before. She was married to Macbeth's cousin, Guilchomyn, who was the younger of two brothers. His elder brother was called Malcolm. Malcolm and Guilchomyn were the sons of the brother of Macbeth's father, Finlay. All we know is she married Guilchomyn and he was murdered by Macbeth. We do know that because those boys, Malcolm and Guilchomyn, had murdered Macbeth's father. So there's a blood feud. There's blood feuds in the south of Scotland, there's blood feuds in Moray. So Macbeth is probably sent over into exile. He comes back, kills Guilchomyn, and then marries Gruach. And in doing so, well, goodness knows how she felt about that. I mean, we can only imagine. That's where the stories are better in a way than the histories. Yeah. But you can imagine that Macbeth, of course, provided protection because her son, Lulach, would be very vulnerable to Macbeth once he starts to grow up. But if he's brought into Macbeth's family, then he's safe, and so is she. And as far as, you know, well, who knows what the relationship was? But that's the facts of life for elite women in this time. I think that one of the things that slightly annoys me about the influence of Shakespeare's Macbeth is the traducing of her memory, when we should be celebrating the fact that she is the first named queen of Scottish history. She must have suffered hugely given her actual life when she had to make this decision to marry the man who had killed her own husband. So, you know, I think she should be
she should be celebrated and separated from her Shakespearean incarnation. The raven himself is hoarse, that croaks the fatal entrance of Duncan under my battlements. Come, you spirits that tend on mortal thoughts, unsex me here and fill me, from the crown to the toe, top full of direst cruelty. Ha mis mé mar a bh héna grab, bh mé abas og, nam fernig digus sem go déim harst, ich du gyori clúch, Channing, Lady Macbeth, Holotrap. She's your favourite attacker. By Cordram son by Fa mi si faddo cyn grwy, bod i'n misunderstood. Sy'n na mi si di efo faddo cyn ma trin. Agus grodeni, bod i'n crwa i ore on yn doi. Agus fa mi si di efo smig, gwybod i'n lora crwtig yn ein si fanys. Lora tig si chorig yn ac yn mor. Lora ma si sbu. Is Calabad. Is half. Yw ma'n i gael y gwyb. Fa y leine mach mwse. Agus ha dhéim amach chus a Gaelic Gruoch sé sinna a haid gra. In éige sin Macbeth fála son mórst, son donoch go bhórst. Haid gra. Mar a bíga chu cholochrí mahad san a chatal vígus a dhéanú. Agus ruta sinna gíisiúd sé, gróitog a dhéanú I héin. Charóitog a chud uoldoch a dynnig a dhéanú. Chaisteach an a raim, hesi an a hin, stoch grosgianig yn a laif Gruoch, a chunig gyn bodoch. Agus chainig a hargi, schad gogad, schad bwdingi. Snoorsen chaich van een dingetje. Sashin interesting. Als je net er jalitjes, en als je een koning smeenig met Jane, maar tjedjel gepuchtig in dingetje, go je rood ik ook. A chai fiaching. Heen. Als je zin rood hij toch aan janu heen. Gaan jullie giesjes en gaafjes. Hij toch dos jacks hij toch aan janus. Gaan jullie janu guus. Als je een giesje goed, check harik dat heen je Dol jan roet in heen, gaan je liefde huis aan een dingetje goni. Hij jori kuschen en los het uit. Agus am ismeo Gruoch ha hoshi mi fein tor barok tikse maar de bij maar worden nog zijn garo clowneke. Agus she would more hashin. Agus ha fein een leinetje as a Sgeòil kai tosho ge tiksing grostoch jan grojanu ach agus kunt de vasige janu. Agus hij kutshin edis en Gruoch na de hij kanting rish. Yn fel janu acamse. Agus gan ili camping yn chor a chaffis sacking, grododd cawl janu a chor again. Agus si bas, clown, Lady Macbeth. A haga cwth drol, haga cwth tre hele. Chan i mwstri, chan i chwlw cael rwyd a haga cwth as y ciol, si gynt y faraf at y clown. Agus ha, rwyd a hai gra ma yin sin, is it rwyd a hai bring ma yin, y clown, you know, the thing of life had a wife where she now because I bring me in a clown. Agus ha na the hoshi mi janish hoshi mi larak chidach tor a varok ein chidach for we kwab gemina choch in a fachke de fashion agus rud an pak clever of a Shakespeare a Gianu. Ha ba ho clever. So we got chidach clues book. Agus I mean ha in moet toch actress show Janu re agus am kench of tor you the Janu fat the path na show na mish ach am stugla vi ga Janu an Gaelic larak mi. At you go as a first, agus fashion web so cute from Ans of Leona Mila Yachid Sakihif, and a Callum, Macgonochi and Chowri, and Owl had Ushke Hui, could you the seaward, Brahad of Ahad, Irlin or Thumbria, agus Fiach Castlech Galentin. You see in the English Chronicles an antipathy towards their neighbours. You can see them England looking out aggressively. Macbeth is called the king with the barbarous name, because obviously it's a Gaelic name. The Welsh princes are given similarly, you know, libelled. And what you get is an invasion of Scotland, which ends up with a battle at Dunsinnan. Vig na Shalianach on the Callum agus a Harden Hassanach Turat der Jalletje, Kailchen Moore Sgeòil Cartuv. Ha Shakespeare a Gruach and Yachatra Challe Birnam. Han yel Moore an Eragal gan a Challishin, a chan Chawchriv Darich show. Han yel dynnu bwlwch ceinach dynnu se ha chryf darich ha show, a cha chwle colos gymig I iawn sy'n lyn Shakespeare, agus vig a shisherach gefast I lyn thich behe. What wood is this before us? The wood of Birnam. Let every soldier hew him down a bough, and bear it before him. Thereby shall we shadow the numbers of our host,
and make discovery ere in report of us. It shall be done. Cóid milití gin nara yesorne show ag oth biant in the sidlo ha Gruach gún sinnin. Dunsinnan mar a bheith Shakespeare it. Gaharich eisian anem go fuam na chuionn drí fachgalile. I will not be afraid of death and bane till Birnam Forest come to Dunsinnan. Ag begin is míle treig aarte, ha shalagéidach gal man koers de volch gún sinnin. Gan ag fiach kvash gyniste gut, maar begin halloke leer a geloo chontach le kruven, is me seidjed en falletje na misk. As I did stand my watch upon the hill, I looked toward Birnam, and anon methought, the wood began to move. Red bí a ladish, seo far a blad an na míle daiche agus a ceirtíag, far an dúad a callum cean mór lava nuachgad is Macbeth le taich fá seaward Ireland or Thumbria a bheit cartach a túh a bhatheb. Nis chanig fugin Castiel Vic Behe, nis a chronca seo. Ach mar a savish, huad Shakespeare chulical cha cear sa gás ma dhéin dún sínain, a cha gráin pec a nídin, nádish. Míle blian in je parach krolein Vic Behe, wat dainig voor lein in jerin an de hou. Renjar kjouliche na nege flintjiek drach willige sjol en klaag en ture sanjelig. Is gaan je leuni je ra geroblare sjou traas ni me an ocean. A gaan het akel kan e valletjien ion te gaast. An an blad ha cúsin yn honin is fafr y llais yn y hyd yn tal y fard, mar sen fiig dŵn sinan na ie atir son lafan uachgyd ein yr yn afig. Na miig Macbeth y tort conrac y mach ysgide, fiig dŵn sinan na ie atir y gog gian. Hang out the banners on the outward walls. The cry is still they come. Our castle's strength will laugh a siege to scorn. There was a battle that happened in 1054 between Macbeth and Sigurd, the guy who was the governor of York on behalf of Edward the Confessor, King of England. This battle was not located in any contemporary source, but since the Lumphanan battle it was also not here, it is possible that that battle was fought at Dunsinnan. We have no sources at locating it, however. The only geographical information we have in contemporary sources indicates that it happened north of the Forth. But interestingly, there is a text from around 1200 in England that says Sigurd was at Dundee when he decided to turn back towards England. So Dundee is not too far from Dunsinnan, so it's not impossible that there was a battle here. The numbers involved in the battle we have from contemporary sources. 3,000 Scots died, 1,000 English. Stoch gyrra Shakespeare kerst agus gyrra blad y sio. Eis yn y gra gynnach a la yn Vic Behe agus gynnach a chyd gwbas agus yn hawn y fwolwg ie. Ach mae fa battle y sio har Macbeth asbio gysapich lael. Well, he survived as king, you know, despite the shock of this invasion of Scotland by this English army and its navy. But we do know that within 5 or 6 years of the battle at Dunsinnan, Malcolm III, or Malcolm, the son of Duncan, reappears in Scotland. Yes. Now, he seems to have, contrary again to the play, he didn't go to England. He wasn't backed by the English. He seems to have gone north to Orkney, which is still in Norwegian hands at this point in time, to probably a relative of his, Earl Thorfinn. And that's probably where he is brought up. He's a young lad at the time. So he's in the Norse world. And it seems that a Prince of Norway, who was related to Thorfinn's wife, comes across and wants to pillage in England, because that's what the Norse do. And Malcolm goes, well, if we're going to do that, can we stop off in Scotland? Because I'm taking over. We might as well have a bash at Scotland as well. And that battle takes place at Lumphanan, which is in Aberdeenshire, and Macbeth is killed.
Chaim baile údachsa, dainach lan éanain, ógal dachiad bliana as J. Macbeth, a cha chula colas gyda taw minio tulwch dain y sio ronishin. San y sio cwydych y hes Macbeth ys y vlad my yiddig an y mile lechyd sy siach. 3 bliana yn J. ga cawl ag Dunsinnan. Yet I will try the last. Before my body I throw my warlike shield. Lay on, Macduff, and damned be him that first cries, hold enough! Macbeth is cha alone gabas. We know he was defeated at Lumphanan. Tell me what happened. 1057, it's a few years after Macbeth's a devastating defeat at the hands of Siward. His credibility as king had probably declined as a result of that defeat. 1057 suggests by this time, that's several years on, Colm, his rival, had decided to make a move, that the conditions were all obviously good. There was some sort of battle. It can't have been a very big battle or a very big defeat. Macbeth died either in the battle or after the battle. Haid ei ra gynt o sgahad yng nghawn far Macbeth as J.H. Sgeòil Graniol gan yr Shakespeare fame. Behold, where stands the usurper's cursed head? Agus de hacheth do Macbeth gichan haw. Ha coro immer ag yr hianlytio dda calacin, na misg fasnach verchain, bardach le abbe edelnach snimi an ushin. Ha gra gynt o golochten yn bas do Macbeth an y sgain, began lachin as J. Vlad. Ha fasnach verchain y gra gynt o fasich Macbeth an y sgain ha sien 3,000 fo larach y Vlad an y lawn eanau. Sgeòil yn eile y gra gynt o chych la fasger ilegin. Ach, Gebi cajant y fasicha, faidd y gra gyntach y heolycig an y ni halam chile, fer yn bydol dyr i'r na halapa y chwthgan nwy. Even despite being defeated at Dunsinnan, he's still accepted as king. And that ultimately, yeah, he dies defending his kingship and his dynasty from Malcolm III. And if it had gone the other way, we wouldn't be talking about Kenneth MacAlpin as the father of the dynasty or anything of that. It would have been the dynasty of Macbeth. An y megan llachgynyn, chai ma ceilifig behel lwlwch y chrwnig ma rhi y sio an y sgain. Ach mas diach blion y siachad chai ychyd gobas le mil chalym. Ma gwnnwch chi unhawn rhi, agos chai esin y chrwnig ma rhi na halapa yn teres y rhi mil chalym. Nio calym can môr. Chanel yng nghor ymyrau edd Macbeth an y nechtri. Hat ysyn y fain yn ish an y lichtrachus agos sgialach yn doroch y mialta. After Malcolm establishes himself as monarch, he enjoys a relatively secure and successful reign. One of the things that goes in Malcolm's favour is that you have the Norman invasion of England, and that creates endless political opportunities to the south, which is a good thing for the man who happens to be in charge of Scotland at the time, because he's able to take advantage of that. No one else from the Murray house ever becomes King of Scotland again. One of the interesting points about Malcolm's reign is that he's never able really to rule the north of Scotland the way that Macbeth ruled the south of Scotland. And so essentially the Scottish kingdom is reduced in size for a long period of time, and the Malcolm's attention is more in the south than is in the north. Felws mae'n gyfelyn jalach lwy chi'n chafwyd yn y sir wan fy nwch gyda'n?
iddi i neachtrig a ddidw mar fai. O'r hais yn cael cwciad gyda blion at yn arwt. A chedoi chanig cwch gyda'r na Sgeòil i'r Macbeth Shakespeare na had idd rin y halapa mar fawn an y tisfian hyn y flin diag. Wel, chan rwyd gyfan a chan yn iachtri y gwrs yn bi. Agus nyr yfa Shakespeare ysgrifach fan y iachtri yn y fawn gyr i Sgeòil gysio mi ein yn Sherlock Stewart agus yn Sherlock Bruce i gra grobel ha cor acas yn y fi'n yn ryren. Agus ha sy'n yr chawl gwmor yn Sgeòil ffyr marc yn be, ond yn doi eisiau propaganda yn si hyrflin diog hac yn ni. Agus ha nyrgen fain siachadur, ond yn doi hyn sy'n gyr i fain siachadur, lys gyflyn Sgeòil ein cocwch. Na meich na ban a fwtich yn bio, sŵl de ffai darach gydanig at yn diw, gan rhi Macbeth ag Shakespeare. Ach mae roedd dol fi cyr yn jalf cleich sy'n la niw, han y hych hwsbyr yn cwdrymach, ac bu ffeim ac ysmynnych eich wel coiad na fan y fwtich yn. Co ha ag tyf hawl y chwrsnwch, co ha etriology, co ha cwnnwrstroch, co ha na trechteren, co ha janw brahech yn ddwych. Ac yn cwni ha cwtich yn drwyd cyr y chorach erg sa wel ha ysyd done, ha sy'n gyri cyr yn cwra orsau. Ag táiseach na seachgwylyn diag, noch Macbeth ard úlar y glob an y lwnin. Cwciad gyda blion yn y betraich yna sy'n, chai yn jaraf Macbeth an amachig mae rin y halapa, y sio, an y sgain. Aym y hes siach blon y diag agos y fasydd y fychol gaddidw. Sgeinich y ddys gael hi jacinio, a ti dlich o hort ga an y neachtri, agos gafent Gruach, y chiad bawrin y halapa.